Wala, kikita ko yung buko. Antay ka siya na rin. Happy? Buko ka siya na rin. Ang sikip na hindi. Isog pati. Ang sikip na rin. Ah, sorry. Ayan, si Brev yung ano. Ay, magja-jogging day ha. Brev, si Olivia. Uy, napaka, ano naman. Tingnan niyo muna. Sa left yung happy. Tapos babalik, di ba? Tapos, babalik pa ba? Sorry. Hirap naman tayo yung Oo nga. Yun ang inisip ko. Wala nang tahan. Balik. Ang dali lahat dalawa. Sige. Ulit ang video. Ulit. 2, 3, birthday! Happy birthday! Sige, start. Final na. Dapat maglukso. Final na. Happy birthday. Ganyan ka nga. Happy birthday. Ganyan ka. Sige, 1, 2, 3. Game na kayo? Okay. Final na to. Happy birthday. Dapat tatalon. Happy Yan. birthday. Happy birthday. Happy. Oh, sige ka. One, two, three. Birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy. What? Ano? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy. Talo na? Sige, isa pa. 1, 2, 3. Hoy, dapat tatayo na. Tatayo. Oo na lang. Kasi hindi mo kami happy birthday na. Dapat tayo. Kasi mo lang tayo. Sige. 1, 2, 3, go. Sino ba? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Sige, mabilis. 1, 2, 3, go. Happy birthday. Happy birthday. Happy
happy, happy, happy birthday, happy. Wala ka balik na. Dapat daw tumalon ngayon. Kang sumatayo. Sige, 1, 2, 3. Happy, happy birthday, birthday, happy, happy birthday, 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 happy, happy, happy birthday, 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 happy, happy, happy birthday, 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 happy, happy, happy birthday, birthday. Ipalit naman natin yung happy at saka birthday. Sige. Bakit palela ko na yan? Uy! Birthday. Dito na yung birthday. Sige, 1. So, yung birthday sa kabila na. Tapos yung happy dito sa kabila. Oh. Happy birthday. Oh, dito na yung happy. Sige. Ganun pa din kasi pagkalit. 1, 2, 3. Birthday! Oh, dito na. Di ba dito na? 1. Okay. 1, 2, 3. Birthday! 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 Happy! Happy! Happy birthday! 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 Happy! Happy! Happy birthday! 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 Happy! Happy! Happy birthday! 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 Happy! Happy birthday! Happy! Happy! Happy birthday! Teka naman, Madi. Ikaw naman. Pero in action. Hindi, sasabihin mo yung ano, ipakita ko yung word, gano'n. Tapos yung mag-action, papasa-pasa, yung pinakadulo, yung magsasabi. Alam ko yan. Ano na? Sige, Essentially, ang show. sige dahil. Sige na. Go. Kasi na kaya. Kaya ko yan. Eto. May English, may Tagalog. Isang word graphic. Yun lang, mangga. Mangga. 1, 2, 3. Oh my God. Wala na naman. Mahirap na. Ay, oo. Yan. Oo, yan. Oo, sa ano, diba? Hindi. Sa'yo, ulitin ba natin kasi hindi pa tapos yung G? Ulitin natin. Ano? Sige pa! Sige! Nag-answer naman sila. Yan. Hindi. Elephant? Oh, tama. Isang sagot lang ha, wag lang ulit. Isang sagot lang. Kaya pag-isipan, isang sagot lang. Mali. Yes,
isa pa, ulit. Wala. Before magsagot. Ako pa talaga yun sa huli. Sabihin mo na lang. Okay. Dai. Okay na. 1, 2, 3, go. Ayusin niyo yung action kasi. Kana kung pwede i-action. Yan. Okay na. Sige na. Pwede na. Mali pa. Oh, may gandok po.